Je m'appelle Jojo et je vis dans la baie de Cannes. Jojo, c'est le diminutif de Jonathan, mon illustre ancêtre, Jonathan Livingston le Goéland, qui révéla au monde, grâce au livre de Richard Bach, de belles pensées philosophiques. Un film fabuleux fut même réalisé. Moi, je suis beaucoup moins connu que lui, même si je suis très présent dans l'environnement. Mon port d'attache, c'est l'Anapoule, avec son phare, son château, ses plages, et aussi ses lampadaires qui me servent de vigie. Jumelé à ce bord de mer, il y a Mandelieu, une ville où j'évite de trop naviguer car mes déjections ne sont pas très appréciées. J'en suis bien conscient, alors je reste près du rivage pour le bleu de l'eau, pour le vent avec lequel je joue, pour le spectacle permanent des jeux humains, comme les voiliers qui me semblent minuscules ou immensément grands. Je vois aussi d'énormes méduses dans le ciel, non comestibles, avec au bas des tentacules des femmes et des hommes qui voguent à toute vitesse sur des planches ou qui s'élèvent dans les airs. Je m'amuse à virevolter autour d'eux, mais sans trop m'approcher de ces fausses méduses aux allures de parachute ou de voile. Elles font trop d'embardées en tous sens et je crains pour ma vie et pour mes plumettes. Pour me reposer et avoir une vision panoramique, je me pose souvent sur des mâts de bateau ou au sommet du château. Quel spectacle fascinant, de jour comme de nuit. Enfin, de nuit lorsque j'ouvre un œil. Je suis un épicurien et un contemplationniste heureux. Vos lumières me régalent, m'impressionnent ou me déroutent. Nous sommes quelques milliers dans cette baie de Cannes et nos yeux aiguisés voient nos proies de très loin. Tristes poissons que nous attaquons avec une vivacité et une dextérité inouïes. Nous n'y pouvons rien, nous avons été conçus pour manger du poisson. J'en suis désolé, chers et beaux poissons. Parfois le matin, nous faisons une pêche de fainéants. Lorsque le pêcheur, dans son petit bateau qui fait tof-tof, relève ses filets en laissant à la traîne ce qui n'est pas bon pour vendre. Là, frénétiquement, nous nous régalons. Je sais qu'on nous appelle les rapaces des mers. Notre allure, nos mœurs, nos sens aiguisés, notre bec dur à souhait, compensent les membres qui nous manquent, ou ce qui nous différencie de vous. Par contre, nous avons la légèreté qui nous permet de voler avec une efficacité remarquable. Notre envergure impressionne ceux qui ne nous connaissent pas, mais nous restons vigilants et très prudents. Un compatriote ou même un membre de ma famille est toujours prêt à foncer sur moi pour prendre ou dévorer mon repas. Mais j'ai appris à me défendre. Sans cesse, nos sens sont aux aguets. Nous autres, goélands, étirons nos ailes à la plus grande envergure possible pour effrayer le concurrent. Regardez-nous, chers humains, apprenez à nous connaître. Regardez comme notre plumage est magnifique dans la transparence du soleil ou sous les lumières dorées des fins de journée. Nous sommes aussi la vie. Notre joaillerie vient du soleil. Ici, à Mandelieu-la-Napoule, nous apportons aussi le mouvement et l'élégance. Je sais bien que nos vols en patrouille ou en cohorte vous impressionnent, mais nous ne sommes pas méchants. Nous avons même peur de vous. Et même si nous semblons parfois très proches de vous, notre marge de sécurité est de plusieurs dizaines de pattes palmées, et dans ce cas, nous nous éloignons. Le matin, nous nous ébrouons, et l'estomac vide, nous partons en mer. Comme le coq, qui lui œuvre sur terre, nous manifestons notre présence avec le sentiment parfois de faire un peu trop de bruit, mais nous sommes la vie. Comme les enfants sur la plage ou en ville, nous jouons, nous chantons, nous crions parfois. Les jours de grand vent, nous planons face aux belles plages, en évitant les avions tout proches de l'aérodrome. D'ailleurs, c'est rigolo, mais nous décollons dans toutes les directions. Pas vous. Nous vous regardons vivre et vous faites comme nous. Vous semblez vous reposer, vous semblez savourer la vie, admirer le paysage, les îles de l'Érins et votre belle cité. Nous n'avons pas de voiture,
Du moins pas encore. Nous ne montons pas dans des avions qui parfois nous percutent. Nous pourrions aller partout autour du monde. J'ai des cousins sur presque toute la planète. Nous avons même une équipe de goélands voyageurs, un peu timbrés, qui nous racontent la vie d'ailleurs. Lorsque j'étais encore off, j'ai failli perdre ma vie naissante. Un congénère trop gourmand, un homme qui ne nous aimait pas, ont failli jeter mon nid par terre. J'ai réchappé à tout cela et comme vous, chers humains, je savoure la vie. Elle n'est pas toujours facile, mais rien n'est facile ici. Nous sommes là pour un temps limité. Apprenons à nous connaître. Je sais que je vous cause un peu de tracas et que je fais caca un peu partout. Mais dans notre contrat de location du ciel, il n'y avait pas de lieu d'aisance prévu. Par contre, nous avons tout de même une fonction de machine à recycler. Moi, Jojo, petit cousin de Jonathan le goéland, je ne suis peut-être pas aussi beau que vos paraboles ou vos antennes de télévision, qui nous servent de perchoir, mais nous pouvons être pour vous un spectacle permanent. Chers humains de cette belle Provence ou d'ailleurs, regardez-moi, regardez mes yeux qui changent de couleur en fonction de mon âge, du noir au jaune rutilant. Regardez mon plumage tout doux et gris tacheté devenir ferme, blanc et gris, avec un superbe aérodynamisme qu'envient quelques ingénieurs aéronautiques. Regardez le vent soulever mes plumes en tous sens. Regardez-moi aussi bailler, car comme vous, je baille. Regardez mes pattes palmées toutes frêles. Regardez-moi aussi flotter sur l'eau. Parfois, je semble m'élever un peu lourdement à partir du sol, mais peu d'avions et aucun humain font comme moi. Regardez-moi me lancer dans le vide sans parachute. Je vole, je vole, je vole. Cette sensation de voler est tellement magique que vous nous avez imités. Vous avez mis longtemps à faire comme nous. Il vous aura fallu plus de 150 millions d'années et vous dépensez beaucoup d'énergie pour cela. Nous, avec quelques poissons par jour, nous pouvons parcourir toutes les terres et les mers de notre belle planète. Nous vivons aussi avec le soleil. Nous n'avons pas eu besoin d'inventer le temps universel ni l'horaire d'été. L'aube et le crépuscule nous rythment. Lorsque je veux faire voir de mes camarades de jeu, j'utilise vos balises maritimes, le phare de la Napoule, où je vais sur le château et j'attends. Après quelques cris stridents, tout le monde arrive. Le soir, après l'extinction des feux, les feux du soleil qui se couche évidemment, on ne nous entend plus, nous dormons. Parfois même, les bruits de la ville et vos activités nocturnes sur la plage nous empêchent de dormir. Alors comme nous sommes très pacifiques, même en Méditerranée, nous enfouissons notre tête dans notre plumage. Nous avons encore 4,6 milliards d'années à vivre ensemble avant que notre soleil nous transforme tous en une grande géante rouge, toute gazeuse. Moi, Jojo le goéland, petit cousin de Jonathan le goéland, je m'arrête là, je cause trop, je le sais. Mon papa et ma maman me le disaient déjà. En tout cas, ils ont comme vous pris grand soin de leurs enfants. En février, je serai là pour la fête du Mimosa et il y aura, comme chaque année, ici à Mandelieu-la-Napoule, un superbe corso fleuri. Alors, inutile de me garder une place, ma tribune sera celle d'un petit ou d'un grand nuage, parmi un grand ciel coloré et un superbe soleil. Allez, je vous fais de loin un gros béco tout doux.